Hagi Tripura ni CM Dr. Manik saha Rwng no Bangladesh phayun samani yagulo usukang Bihar election camping thangai IPFT no se ugroponti inside to kya jaga speech ruwe हम लोग काफी मेहनत करने के बाद ये त्रिपुरा आज ये कम्युनिस्ट शासन से हम लोग मुक्ति लाभ किए हैं। अभी त्रिपुरा में एनएलएफटी उसके बाद आईपीएफटी जितना उग्रवादी है सबने अपना वहां पर जो हथियार उन्होंने डाल दिया है। Hagi puila ke NLFT arpore IPFT surrender rikhane samani khana noro hagi BJP IPFT borok jotono India ni bisingo tongo event Tripura thabo tongo hagi o jagao dol kaisa tongmani bising bose kotor level ni bisingo bose amte heke hamia sawi tongka IPFT kaisa ugroponthi party borok surrender hoise amte hai irai ne hagi tabuk borok kok thaisa sayako hagi sab sagla khaima tongjagu tumani bagi himale uskango hojagiri ni dino je CM Dr. Manik saha Rwng Tiprasa no Bangladesh ni phayoni samani ajora kwbangma Tiprasa leader rok BJP ni leader rok even IPFT ni leader rok sudoi Tiprasa no chayaka samani CM no protect khlaimani tabuk khe bor no sachiu hagi direct se o jaga o sawirika bor no kun phano hai irai Rwng Tiprasa no Bangladesh phayoni samani IPFT party rong kha tabuk BJP hai ke IPFT rom joton NDA party ni je alliance tongmani hai ke bongne alliance ni borong no se borok ugroponthi tabuk surrender woi BJP faise santing o hai ira hine a bihar thangai election camping go sawi tongi kya hai ke tam sasinai sini Tripura ni CM Dr. Manik saha anti ke ulta pulta ke tabuk statement dewi tongo sini Tiprasa rong ni thaniwo waisang hakai Rwng ni Tiprasa rong ni hojagiri festival thangai Bangladesh ni phayoni sai tong ta ke bihar election camping go thangai bongni bodol ne IPF dino se ugroponthi surrender woi tabuk santi ke hai ira hini sawi tongi kya hagi tabuk bo IPF tiro wan sugla borok jawab sirigla khaise borok Tiprasa rong bagi wan suma to kre haisi hagi o jagao jushino Tripura mo thanga kai boro amte ke chup ke tongla khaise IPF tiro hagi amte ke phawi tongya hamia saja kai pra direct sawiru haisi Tiprasa rong hamia saja ke bubagra songrong te gobangma saron ji songrong gobangma nugi tongna borok alliance tongi tongu himpano BJP ni je chaya samungno tiklai sai tongo je Tiprasa rong ni mante sokta rong manyangi tongmane IPF tiro hai amte hai ke chobungi tongya borong ga taba amte hai ugroponthi rok ni teg rijagi tongphano chobungi tongan haji ubi kok san thang ke hai ke Tripura ni CM Dr. Manik saha bo sititi ja sawi tongka na sia titi ja sawi tongka tumani bagi male ekdom adol budal ke tabung nor nugino tongna o sikangbo hojagirin dino Tiprasa Rwng rong na ajago Bangladesh ni phayo hai irai ni samani tabung bo bihar thangai bo IPF tirong no ugroponthi hai irai ni sai tongmane hai ke bomo sititi ja sawi tong na sia titi sawi tong amo kwbangma oro wansuk tai tongu hai ke oro wansuk tai tongu bo kaisa PhD doctor ngai bo o jaga mistake khaina na amo kuno kok sikre haji o jaga bo amo sititi pano sawi tong khana hai ke o jaga o un phano reaction sikre IPF tirong ni tabuk bo chop ngai ke phawi tong tongu hai ke nung bo alliance tong hakai nung bo partnership kai nung bo sui musuk tok pun hinga ke nung si musuk pun tok nei de nung hanjage tong sinai chup dangai tong sinai amo belekhe ajago baksa buksu Tiprasa rok khlai tong nei ro khasina nango tabuk bo khasiya ekdom khlai tongo haike omo o jago tom sasinai borok na IPFT dangai tongkha na BJP party dangai tongkha haino bumung ni bagi simda IPFT hini kari oi toni ka jago na borok BJP da khawi thang kamani bagi da borok khnawi tongmano haike borok jusina amte hinjagi tongha kai CM Dr. Manik saha bai IPFT ro ugroponthi bolong borok nei hinjagi tongha kai bihar thangai CM sawi tonghi ka a rajyo thangai chung jago je Tripura mo tharong ni samung rok nga borok kun kaisa sik bongni party bagi hamia saga kai bongni je kwbangma samung tongmane amrok ni bagi hamia saga kai Tiprasa rok ni bagi je hamia saga kai hojagiri rogo je Rwng Tiprasa rok no hamia samani Bangladesh ni phayo hai irai ni samani CM haike amno tibo Babaranjan Rwng ajagao Tripura mo thani CM ni against kok samani norok nukhuna haike IPF tirong no ngai samani khnaya alliance tongu thingno
Tripura mothabo tongo thingno haipene Tripura mothanga kai kok hamia bonik khanaga kai sawi khiu logi no haike IPFT rongga tabuk je ugroponthi bolong borok hunjak tongmani chung tabuk suk joratei khnayako age norok bahima tong butui je Tripura ni CM Dr. Manik saha je tabuk jatra potre kok ulta pulta sawi tongmani hoje giro thangai je riang rongno Bangladesh ni phayu hai irain sai tongmani age patna haike bihar o thangai je IPFT rongno bongni alliance ni IPFT rongno ugroponthi bolong borok khani sawi tongmani amo shite tija sawi tong na bosia tija sai tong na amo norok bahai nong khawma tong community ke sahado video saja kelak di channel subscribe khadi hambai